Ma la lèv gran matin, dézord la vil dan mon tèt. Mèm somin, mèm pansé, mèm viraz, mèm dalonaz. Tou lé zour i tourn an ron. Bezoin bord loto su koté pou marsh droit. Bezoin rotrouv la grandèr dan lil-la. Son divèrsité, son réalité, son parmi souk. Ma bezoin rotrouv demoun pou kozé, égzisté, sort la vil, viré. Ral in pé lodèr lèr lé o, bèk anlèr laba, rienk moin mèm, mon tèt, èk mon baskèt flio. Alé, mi sa fé lèv mon lénèrzi dan Rédiyon. Ti somin i koup dan dranm Sin-Fransoi, sa ki mont rèd. Alon fé pèt la kranp pou okip ti somin-la. Dan békaz, lo tan i pran pi si demoun, ti kok la ankor trésé. Lo boug la fine tras dan santié in bonpé foi. Ben, maintenant, non. Le dernier course qu'on a fait, c'était en 2015, je crois, hein. Et avec CSJPN, là. Et l'arrivée, c'était terrain Plateau Noir, Saint-François. Justement, on a fait cette course pour mettre en valeur le Raidillon de Saint-François. Moi-même, je courais dans le sentier où j'habitais. Le soir, je savais où les galets se trouvaient, chaque galet, tellement j'étais habitué là-dedans. Ti pa gran pa ma larg mon souf su mon somin, ma dévid mon tèt. Ti parkour-la lé rid, ti monté-la lé dir. Solèy té pou poik mon zépol, la fé pans amoin tout lo pé la fine transpiré dan santié-la. Mé parèy navé pi d'moun tèr-la, poin zistoir, rienk léskalé béton èk lo silans pou pèz su son mémoir. Ah ben, Rédiyon, mi kroi la poin tro d'moun i sèrv sa mintnan. La pi, an fin d'kont, la moitié, banna la fine mèt la rout. Konpran, la fine, lafèr, mé mi vé dir, koman la pi tro d'moun, néna lo bis, d'moun na loto. É avan, dir ke anou, nou té antrèn ladan osi, football, kan nou té zoué football, nou té antrèn ladan. Antrénèr té amenn anou kour ladan. Moin la tras droit dan somin, ti pa ti pa, molé té sof sof in pé san la mayaz. Dan mon kours, mon pa i bat in kadans. Gran pa, gran pa, na tout i mont. La tèt i tir dan kouraz, dan souvnir, dan somin dèrièr, é sèt devan. Sa mèm mon kartié, mon lanfans, in zour ma alé pou toultan, mé zamé mi oubli ali. Mi asiz dan la kour, mi ékout la rivièr la pou koul dan banbou, mi domann kèl koté mi lé. Sin-Fransoi, kartié Banbou, dan Rédiyon antouré sipré, i amenn lao dan gouyavié. Non, mé ma ékri, ben, sa sé in inspirasion de mon anfans. Sé sa, mi di, sa sé in souvnir. Alor, Rédiyon, ben, i oubli pa sa, la. Sé in gars i abit Sin-Fransoi, li koné Rédiyon, hein. La mèm, demoun Sin-Dni té mont, nou lavé bann nevé, tout té mont, dépi Patat Diran té mont ziska lao, a pié. Ici, Saint-François, les enfants venaient à pied. Ils montaient le Raidillon, ils venaient à l'école à pied. Et c'est quand, néna 29 ans, la donn le bus pour les enfants. Et moi, le matin, nou prené les enfants, té mèt su nout bra konmsa, é nou té mont, nou té vien amenn a lékol. Ben oui, falé, dan le tan, falé nou té shèrsh dolo. Isi, nou la zamé, mi vé dir koman, isi anlèr, nou la zamé avoir dolo robiné, nou, isi. Le soir, kan ou ariv, promié zafèr sé dolo. Le matin, kan ou lèv, promié zafèr sé dolo. Apré, sa lékol. Koman ? Mi rapèl kan nou té sort lékol, nou té ankor marmay Sin-Fransoi, nou té zoué la mèm dan la kour. Droit anlèr laba, dan kèr Sin-Fransoi, na in ti boutik sinoi. Dopi lo tan li lé la, mésyé Patrice la fine oir tout zénérasion dan kartié-la. Li trouv tout dan son boutik, ziska zoizo li vann. Oté, na inn dé la fine anbians azot dovan. Peter i kri amoin pou gard lo sièl, li lé la mèm dan son dégré. Sak matin, lo boug i vèy lorèr lo kar. Pankor lèr pou pasé, inkièt pi, na ankor lo tan pou krazé. Rienk atèr la, i trouv in pé de moun pou aprésié su koté Rédiyon. Mi asiz in pé sanm zot, grat zistoir su ti somin la. An fin de kont, lo Rédiyon la vi tout demoun pasé la. Na bonpé de vi la fine kroizé atèr la. Lontan, tout lo pé navé poin loto, té mont, té désann pou travay, fé kours ou désann an vil. Banna té kroiz bann bazardié, té bèk rakoursi la mèm pou alé marsé kamélia, vann zot rékolt frui, légim, flèr. Dan Rédiyon na pi tro d'moun, solman na ankor marmay pou alé lékol, bann gramoun tilanp tilanp pou alé trap lo kar. Su mon somin, ma trouv Ti Frank. Ti gramoun lé ankor gayar, i bèk travay a pié anba laba su santié. Mi demann Ti Frank kosa i tien ali droit koma, li la di amoin ke li gingn pa asiz. Hein, mi di aou, kan mi desann la, mi desann Shasèni, mi desann a pié, moin. Pa konmsa, la, mèm droit, la, droit, hein. É solman la rout, lo santié i fé konm la rout. Lé larz. Lé konmsa. Ah ouais. Sé bien. Ou trouv pi rien. Alor, sé lo pri, hein. Mon frèr, voilà, mon frèr. Tout frui partou, frui, bati partou, bati, bati, mé i gat tout. I gat tout partou, hein. Avan sa, tan lontan, la fèt, navé tout zafèr, a lékol, a légliz. É kan la mayaz konmsa, lé karosèl, lé mésyé, laba, mé la, na pi rien. Mé lo zour la, Ti Frank té èspèr lo bis. Èk son parasol, son linèt an boi, son sapo é tout son pé zistoir. Solman lo bis la arivé, Ti Frank la shap èk son mémoir. Kan mi pans, li té tras pli vit ke lo bann sarèt bèf dan lé ranp. Lé vré solman, koméla zordi in rédèr i bèkra touzour pli vit k'in kamion. Ti somin la i rézis lo tan. Dan tan navé poin béton dan Rédiyon, lo somin té an tèr, an galé, navé poin léskalié. Té pa pratikab konm zordi, koméla kan la pli té donn, dolo té fann dan somin, demoun i té sap andan la. Dan tan lontan, Sin-Fransoi navé rienk karé d'kann, in lizine èk dé troi kaz su koté. Ti pé ti pé ke lo tan la avansé, la vil la monté èk tout son béton, son larlik. Navé ziska sink boutik su lo bor d'somin, mé zordi tout lé fèrmé. Lo kartié la ni in sité èk tout son bann paké d'moun andan. Pankor mor ti somin la, i vavang pi tro andan, solman li ansèrv ankor kanmèm. Li lé konm lo fil téléfone in kartié. In rézo pou kroiz demoun, zot voizin, kamarad, kouzin. Tout demoun i koné azot andan la. Moin la kontinié monté, alé trouv lo bout Rédiyon, sèt la vil la pa pran dési la, sèt na ankor la bou, lo roz, bann zèrv i fé lèv gratèl la. Su la rout na poin lo bout, sé bann moun mèm la tras zot dèstinasion. Na ankor in ta békaz su somin pou fé, in ta zistoir pou trouvé. Zamé m'oublié. Non, sé bon.